Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 13 tarík Me 2025, mongolbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Mondu elahar Rohingyare mas maribólla noder ezazot. Indiattún Bangladecór musolman uddúa kissú Rohingyare ferok diyé Bangladecót. Bútidhongor maincóttun zane basi tákite mockil óiye hána fina loi. Bormar decór Sagaindaingot militari kaunsilor hámla, decítta mastoror moot. Mondu elahat totor haçi tuaibólla giyé dé thaimot maimbongor cikar. Pakistanor decíttar kúcir mubarek. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondu elahar Cuezat asé dé Kincongot asé dé Rohingya musolman ókkolore mas maitto nodedde yiánoré Arkanor riport mozin zana giyé. Agor thaimor mazé honóboitta doriyat gudát mas mariyóre fet solai faitto, ehónor thaimor mazé Mog bagiye Rohingya ókkolore honó torika loiyóre mas wegera doriyat gudát maitto nodedde yiánolla Mondu elahar Rohingya ókkol beca beci perecanit asé. Mondu elahat honó has hamó nái, thiañ fucáyo nái, honókkan zagat zaiyóre cántir torif loi táki faribár bebestáyo nái dé yiánolla bóliyóre mas maittoyó zodi nodedde óile Rohingya ókkol keén goittó hoiyóre yó Mondu elahat asé dé Cueza, Pouza, Labozor maincé beca beci perecanir sáte elan goríyore aiccé. Mondu elahar tinnán farar Rohingya ókkolore ehónor thaimor mazé ódor baára ocánti ókkol diyóre aiyér dé yiánoré elan gorí aiccé dé yiánoddú hána fina loi beca beci mockilot fori giyói. Yián óiye dé Mondu Daily News riport. Indiyar zobinor uore asé dé Bangladecí musolman uddúa Arkanor wotoni decítta musolmanor uore Indiyar hókumotor torfóttun beca zulum ókkol gorí aiyér dé yiánoré Indiyar riport mozin zana giyé dé yiánoddú 123 zon Bangladecí uddúa Rohingyare Bangladecót wafes ferok diyé dé yiánoré Indiyar uggúa zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddú ehónor thaimor mazé Indiyar mazé musolman ókkolor uore ódor baára zulum ókkol gorí aiyér dé yiánoddú honó athúathá sára Rohingya uddúa Bangladecór musolman fadde óile wafes Bangladecór BGBr hátor mazé foóñsai der én hoiyóre Indiyar hókumotor uddúa Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Indiyar torfóttun zodi e torika loi zodi ocánti ókkol musolmanor uore diyaiyé dé óile kissú thaimor mazé beca ocántit foóñsit fare hoiyóre yó decór báfa sinta gorí ókkole elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Bangladesh riport. Arkanor Bútidhong cóoror uttore doine mazor híssat asé dé Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé hána fina loiyóre dukkót fori giyé dé yiánoré Bútidhongor riport mozin zana giyé. Honó has hamó nái, thiañ fucáyo notákonor zoriya Rohingya ókkol beca beci perecanit fori giyé dé yiánoddú aázar mazé yó Mog bagiye pabonti ókkol lagaiyé, nizor farar mazé yó cánti goríyore kissú Rohingya táki nofarer, nizor zagar mazé yó ál sombot ókkol gorí nofarónor zoriya beca beci Bútidhongor manúic ókkol perecanit fori giyé dé yiánoré yó Bútidhongottún beca beci perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Bútidhong elahat asé dé Rohingya ókkol agor thaimor mazé honóboitta dukdán goríyore kissú fet solaitó, ehónor thaimor mazé sóiyi bisar Arkanor notákonor zoriya cúde Rohingya ókkolottún hána finar mukabela gorí aáforer hoiyóre yó beca beci perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddú beca beci Rohingya ókkolottún ehónor thaimor mazé mootor cíkar wala boni aáforer dé yiánoddú ar hoddin manúic ókkole hána fina hái nofaredde óile beca maincór zano háraibou hoiyóre yó Arkanor Bútidhongottún riport diyóre aiccé. Yián óiye dé Bútidhong riport. Bormar decór Sagaing Daing hoóde yíanor Dipeyen cóoror máze militari kaunsilor torfóttun 12 tarík Me 2025-or biínna thaimor máze hámla gorí aiccé dé íbar máze eskuilla maicthonni duizon só eskuilla fuain 13 zonor moot óiye dé yíanoré Western Newsor máze lekíyore aiccé. Militari torfóttun hámla ókkol gorí aiyér dé ibár máze becá-becí decíttár maicthor lóti cúru gorí eskulor estudent fuain foijjonto moot ódde yíanottú becá-becí gáil ódde asé hoiyóre yó sugúe deikké dé endilla decítta uggúaye elan goríyore aiccé. Militari torfóttun Sagaing Daingor máze becá-becí hámla gorí aiccé dé ibár máze decítta ókkol becá musibotot fori giyé dé yíanottú Sagaing Daingot asé dé hátiyari dhai ókkolor torfóttun becá guccá zahér gorí militari ókkolor uore hámla ókkol gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Western News report. Arkanor Mondu cóoror máze uggúa Mog zibár umór 50 bosór óiye dé íba sálon nái dé yíanolla bóliyore totor hári tuaibólla bóliyore ekkán zaga zadde thaimor máze maim bongor cíkar óiyore théng síri giyói dé yíanoré Monduttún becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Arkanor Mondu elakar máze zaga zaga militari torfóttun uddú Mog bagir torfóttun maim bong ókkol gaçi aiccé dé yíanolla bóli decítta ókkolor moot ódde hoiyóre yó uggúa decítta Mogor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú zennó théng síri giyói íbar nam óiye dé Onthói dé yíanoré yó Mondu elakattún AB Newsor máze zanaiyóre aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Arkanor máze decítta ókkol maim bongor cíkar wala din din aá foredde óile decíttalla becá muckil óibo hoiyóre yó elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Arkan Bey News report. Yíattún sátta dui sátta foijjonto óiye dé Pakistan loiyóre India loiyóre zobordós larái ókkol óiyore aiccé dé íbar máze duní sáidottún lustan óileyó becá-becí Indiattún lustan óiye dé yíanoré Indiat asé dé uggúa bidec woziror torfóttun elan gorí accíl dé yíanottú ehónor thaimor máze India loiyóre Pakistan loiyóre razi rabbot óiyore larái bondó goríleyó ar motta zodi Indiaye Pakistanor uore zodi uggúa gulá mailleyó zobordós Pakistane zuab di zaibolla bóli toiyari asé hoiyóre yó Pakistanor Prime Minister Shehbaz Shorifor torfóttun Islamabador máze elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Pakistanor decítta maiyafuain, morotfuain, bura manúic beggún rastat lamiyóre cántir torof loiyóre kúci zahér gorí aiyér dé yíanottú honó torika loiyóre Indiaye Pakistanor uore ar hámla nogoríbolla bóli Pakistanor hókumotor torfóttun maná gorí aiccé dé yíanottú ehónor thaimot Indiat hámla gorí accíl dé íbar máze becá-becí Indiar militari ókkol moot óiye dé yíanoré Pakistanor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Afganistanor hókumotor torfóttun Indiar uzu tíyaiyóre ham gorí zaileyó becá-becí Afganistanor musolman ókkol Pakistanor uzu tíyaiyóre Pakistanolla dua yó gorí aiccé dé yíanoré Afganistanor uggúa ambassadoror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor Rohingya musolmano Pakistanor musolmanolla dua gorí zaibo hoiyóre yó kemor Rohingya elan gorí aiccé dé yíanottú Bangladecor musolman ókkol tíyaiyóre Pakistanolla dua goríyore aiccé. Yían óiye dé Pakistan report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.